Puila jotono phung kaham, tai a very good morning to all. Tini the 13th Foundation Day, Tripura Tribal Folk Music bai lolijak the 13th Foundation Day ni o salno jai khe chwng palaina bagwi jai chini oro chini o dangsa o phai sok paikha. Chini borom gwnang Chittaranjan Debbarma, Honorable EM, Education and PWD, TTAADC, sir no belai kheno hambai bini jora kesepni bisingtwi. Chini o pandano mwchang rwui bo phai manjakma bagwi ang bono belai belai kheno hambai ma yapharo. Tei teibo chini o pandao phai manjak phaikha, chini narwai okra wngwi nai phai manjak phaikha, chini borom gwnang Jagadish Debbarma, Honorable Chairman, TTAADC. Tai chini oro teibo phai manjak phaikha, chini narwai motom wngwi nai, chini borom gwnang Nanda Kumar Debbarma, Guest Faculty of Kokborok, Tripura University. Tai chini o pandao manjak phaikha, narwai motom wngwi nai, chini borom gwnang Ajoy Kumar M Sanve, Head of the Department of Music, Tripura University. Tai chini pandao tei manjak phaikha, chini TEF ni President Sunil Koloi, bono belai kheno hambai ma rwo, tei teibo hambai ma rwo chini o Tripura Tribal Folk Music College ni Principal in Charge Doctor Sharad Debbarma, bobo phai manjak phaikha. Tei teibo hambai rwo norok je o Folk Music College ni swrwngnai, swrwngnaijwk, tei students, media persons, takhuk bukhuk je bai phai manjak phainai. Ang o Tripura Tribal Folk Music College ni wngwi nai norokno ani kha kaham chibai yapharnai norokno ang lamsogo. Tini chwng jotono sai mano, the 13th Foundation Day, Tripura Tribal Folk Music College ni wngwi ang kisisa norok bai share khlainani muchungo. Ang puilano belai kheno hambai rwnani muchungo, tamni hwnkha khe chini o ADC hapang je Tripura Music College hwnwi nai je borok bai chalokjak. O music college ni bisingtwi chini je agi traditional folk music, traditional song, obo hai kwbangma je chini agini kwmai thangmaimani, aboni bisingtwi twrwk twrwk develop khai tisai phaimani ba twrwk twrwk hai kebo tisai phaimani bagwi nai ang borokno belai kheno hambai ma rwo. Tei teibo hambai ma rwo je chini swrwngnai swrwngnaijwk borokni bisingtwi je agini jadu kolija chwng khnaya. Chini tabuk chwrairok o jadu kolija khnaya, agini tamungrok khnaya. Tamo hwnai chini agini music je chompreng, saindra, hwnkhe dangdu, obo hai kwbangma khnaya tongkho. Hwnkhe aboni bisingtwi o folk music college ni bisingtwi obono twrwk twrwk khai develop khai chai tongo twi phamani bisingtwi ang belai kheno borokno bo hambai ma rwo. Tei chini je rwchapmung, musukmung, tabuk twrwk twrwk oboni bisingtwi je develop wng tongmani. Ang chini je student je swrwngnairokno teibo koinani muchungo norok o music college ni bisingtwi chini agini traditional je mwsamung, chini rwchapmung no teibo twrwk twrwk khai kuchugo tisaoni hwnwi ang kha khlaio. Ang kha khlaio teibo chini je phwrwngnai, phwrwngnaijwkrokno bo o music college ni bisingtwi, borokni bisingtwi o folk music college teibo kuchuk kotor wngwi torwi logwi chini bisingo phainai hinwi ang kha khlaino. Ani kok osno mwthaka, ang haino hai jotono no hambai rwui nai, ani khani chibai yapharwi nai, ani kok samung osno baikha, jotono no hambai.